Pogi-pogi naman ng good morning ni Mama yan. Ang pogi-pogi naman ng good morning ni Mama. Ayun. Bakit din siya chat? Good morning po. Good morning, love love. Good morning, love love, Mama. Good morning po. Ayun. Good morning. Oh, talaga naman yan. Salap-salap naman ang ngiti ng bibi ko. Salap-salap naman bakit yan. Good morning, chat Mama. Good morning, love love. Ayun. Good morning po. Ayun. Hindi ka makakaligo po. Hindi ka makakaligo. Ayun. I love you. Good morning po. Love love, Mama. I love you. Bye-bye. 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 Smile. Smile. Ayun. Smile. Smile. Ayun. Tagalog. Clap your hands, little boy. Clap your hands. Clap your hands, ikaw. Smile. Hindi ka na. Marunong. Good morning, Jinjin. Good morning. Gusto na uli ikaw labas? Ha? Gusto yan labas? Ijut. Maktol-maktol na naman ikaw. Ha? Gusto mo labas? Diyan, mama. Tawag mo, Tata Mama. Tata Mama. Help. Ano? Ijut. Ganda-ganda yan. Ganda upuan mo. Ijut. Pil na pil ang chinyorito ah. Chinyorito ikaw? Oh, ano yun? May chachabi ikaw? Ijut. May chachabi ikaw? Ijut. Cute upuan mo? Oo, gutyo-gutyo mo yan? Ha? Gutyo-gutyo upuan, Chijit. Chut. Pil na pil mo yung upuan mo. Chut. Ganda-ganda upuan, baby. Ganda-ganda upuan mo, Chit-chit ikaw. Oh, boy, chut. Kita niya sarili niya. Nagkakway-kway din ikaw. Kawawa. Kawawa mo ng baby na yun. Bakit na po si mama po? Dili na po ikaw. Wow, cute yung upuan mo? Cute? Wow, cute yung upuan Chichi ko. May beer. Wow, may beer ang upuan ng Chichi ko. Cute yan? Ha? Wow, look oh. Look, wow. Cute, cute upuan Chichi. Wow. Ay, sus.